Mae gen ti fwy o ddechreuwyd I ni, does? Os neu canapés, dibynnu fel chi moyn I gweini nhw, really. Mae lot falle ddim yn licio cael starter bach drwy Nadolig, achos bod y gino hunan yn swmpus, falle maen nhw'n ofon. Yn gwmws, felly falle bod rhywbeth fel un tua awr cyn ni gyda glasiad o rhywbeth bach yn addas, a wedyn rhywbeth o stagr ar bwytan trwy gydol y dydd. O ie, amlaen. So mae eisiau tynnu'r ein I ffwrdd arna I fan hyn, a mae rhaid fi ymddeheiro, fi wedi benthyg hwn o'r shed gyda, yr peirian bach yma, a fi'n defnyddio metal arno fe. Pidwch yn neud hyn gartre. O dim gyda fi un plastig, ond fi'n ofalus. Achos wrth gwrs, os ysgydach chi rhywbeth sy'n ddi-stick, non-stick, mae metal, siwrne me wedi crafu, mae yn... Sy'n hwyl wedyn. Beth sy'n gen ti fan, y crempogau bach, ie? Crempogau bach, y blinis, okay? Nid belini yw'r diod, blini yw'r rhain, a maen nhw'n dod o Rwsia yn wreiddiol o'n nhw'n cynnwys birim, ond pancws bach I nhw. A mae braidd yn embarrassing I ddod a recite crempogau neu pancws I Gymru, ond jyst syniadau bach o rhywbeth gwahanol cloi chi'n gallu neud. A os nag I chi'n bod siwt ma'n neud nhw, does dim eisiau mwy, really, sy'n rhaid cael menyn, mae eisiau cwpaned o lath, cwpaned o flawd ac un wy. Rwydd. So, fi'n mynd mewn ar llath. Fi'n gofyn neud nhw, o'n i'n mynd I neud nhw rhyw flwyddyn, a nhw ddim I gael yn un man, so goffes I neud nhw'n unan. A wedyn ar ôl sylweddoli, pa mor rwydd nhw, fi'n neud nhw bob blwyddyn ar. Yn gwmws. Sy'n tu ni, am ryw awr neu ddwy cyn y cynno. Blini fach, ie. Un wy, fi'n torri fe mewn I dish bach gynta, lle bod yr brisgyn yn mynd mewn, a jyst mater o gyfuno. Na mae hwnna yn neud pancosen eitha da, ond os chi moyn mynd lan notch bach, ychwanegwch tamed o fenyn wedi toddi, just tamed bach. A hefyd bach... Cyfoethogi fe ti'n bach wedyn, Odi, mae'n neud e'n fwy llawn ac yn gwell blas arno fe. Os ydych chi'n teimlo bod e'n bach yn rhy llac fel yna, llwch chi ychwanegu tamed bach. Chi moyn ei fod fel cwstard trwchus, okay? Nes I ddim mesur y cwpanau yna mas, felly rhyw 240 mil yw cwpan a tua gymaint yna sydd eisiau. Os chi moyn ffordd bach cloi a hefyd ffordd o gadw plant yn bysi ar ddiwrnod ar dydd Nadolig, gallwch chi I ddodi yr blawd, na I ddim mesur hyn, jyst I chi gael y syniad. So to cwpaned o flawd, hunan godi gyda llaw, mewn potyn, tamed o lath, cwpaned o lath, a to un wy. Chi'n gallu gweld fi'n mynd â hwn. A wedyn... Goctel bach ti'n Alison? Odi, a mae hwn, dod ni bach o fenyn mewn to I gael yr un blas. Top, arno. Bod arno'n saff. Yn saff. Tom Cruise. A wedyn, just siglo. Dwlu ar y ffilm na. Mae hwn wedyn yn gallu cael ei gadw yn yr oergell tan bod chi'n moyn. So gallwch chi wneud hwn y diwrnod cyn ni. Fi fel arfer yn rhoi ar yw jog, a wedyn mae eisiau top ar y jog. Mae digon o jars dyn ni. Cadwch y pots mawr. Ie, syniad y gwych. So bach o fenyn fan hyn, a mwyn wneud y blinis bach yma, beth dwi wedi wneud yw defnyddio mesur un llwy fwrdd, a I lenwi fe tan bod e'n fflat, a cadw at yr un linell, fel bod pob un tua'r un maint. Maen nhw'n handi'r llwyau bach yma, dyn Odyn. Fi'n defnyddio lot ohonyn nhw. Sym rhaid cael nhw, ond os nhw gyda chi, maen nhw yn... Ie, so eisiau chi fe mas I brynu nhw, ond os nhw da chi'n barod. Hei, neu anreg Nadolig, ta wedi rhywun sy'n joio yn y gegin. Bydde ti'n joio yn yr nalyn, Dei, Mrs Williams, gweithio bod hi'n gwrando. Neu llwy fwrdd hyn ffasiwn y tro'n iawn, a fi'n mwynhau defnyddio hyn I fyd. A chi'n defnyddio hyn ar gyfer pethau eraill. Nawr, os nag os un o'r rhain gyda chi y teclynnau yma, maen nhw'n gret I fi yn y studio fan hyn, ac maen nhw'n twymo lan yn gyson ac yn gloi. Ffrimpan trwm. Ffrimpan tenau yn gallu mynd yn dwym iawn, wedyn oeri, mae'n anodd iawn. Mae'n gweithio. Fi wastad yn llosgu'r y gynta. Ie, yn gwmws. A mae'n rhwydd I wneud na beth bynnag. Maen nhw'n gweud, tawi'r ci, mae'r pancws cyntaf mynd, ond ffrimpan trwchus trwm, yr teip castaien, os chi'n gallu, fel hen planc yfe, gwmws beth o'n nhw dda. So mae'r hynny nawr yn coginio, a fydd twlle bach man yn dod ar y top, amser maen nhw'n barod I droi. Ond mlaen I wneud y blinis, beth sydd gyda fi fan hyn, a fi wedi wneud rhai fan hyn yn barod. Ond mae'n edrych mor bert, Lisa. Wel, a maen nhw mor rhwydd. So nôl at beth defnyddio sy'n gyda, yr caws meddal. Mae gyda fi caws meddal arferol fan hyn. Os oes gyda fi cilleth fach, mynd ni. So caws meddal arferol, fi'n gweud arferol, plaen heb siwgr. A beth ni'n gwneud fan hyn yw gosod bach falle o salmon ar y top. Felly ffindio darn bach o salmon, pidwch yn gwneud rhy fach, a wedyn rhoi twistad bach iddo fe, a mae hwnna'n rhoi rhyw fath o uchder iddo fe fel yna, I greu rhywbeth sy'n edrych yn ddeniadol. So mae rhain nawr ar gyfer rhai sawrus yn amlwg. So wnawn ni doi bach fyna, a chi'n gallu dod I wedyn perlysiau ar ben rhain, so mae gyda fi bach o dil, ddim pinsio ni peth o fyna, dil dros y top, neu llwch chi brynu rhyw saws arbennig ar eu cyfer nhw. Hefyd yn defnyddio yr
caws plaen. Fan hyn, mae gyda fi bach o facwn wedi i ffrio a bach o fel neu maple syrup arno fe. Mae hwnna'n enghraifft gwahanol. A wedyn fan hyn, mae gyda fi yr caws wedi melysu tyma bach gyda siwgr eising. A mae hwn nawr ar gyfer hynna sydd dant melys. Gallwn ni ddod i amrywiaeth o ffrwythau bach, sef yr mwyar fyna, mwyar a'r mafon, a newn ni un bach to. A wedyn chi'n cofio wnaethon ni macrell yn yr eitem gyda. Oedd yn ffein. Gallwn ni ddefnyddio hwnna, mae peth fan hyn gyda fi. Gallwn ni ddefnyddio hwnna ar un hefyd. O, digon o ddewis gyda Lisa. Amrywiaeth o bethach. Na fe, Gret ar gyfer starters, y dechreufwyd. A dyna nhw i gyd fyna. Wedi i drefnu. A mae rhain yn barod i droi. So dyna chi, lot o enghreifftiau o ddefnyddio. Ni'n gweld ti to cyn Nadolig, Lisa? Na, dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn credu. Na fe, te o Nadolig llawn wedi ti. A diolch am bopeth drwy'r flwyddyn.